السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى. قبل أول شيء دونك بغينا غير نذكروا بأن ما درناش لا كونفيرونس ديال وسط لا سيمين، فضلنا نديروها اليوم باش بنفس الوقت يتمكن لكم باش تاخذوا صور ديال التدريب. فوالا جوست بور كلاريفي هذا لو بوين هذا. وليد الركراكي كوتش السيليكسيون ناسيونال، مرحبا بك. السلام عليكم. بحال اللي قال مراد دونك درنا هاد لا كونفيرونس علاش كنا نقدروا نديروها في لا ليست، بحال كنا عارفين غنسافروا، ما نعرفش شحال لي جورناليست غيكونوا معنا في غابون، دونك سيتي بيان نهضروا اما على الماتش اما على لا ليست اليوم باش لا كومونيكاسيون دوز. كنا اتفقنا مع لا كومونيكاسيون ديال لا فيدراسيون باش نديروا هادشي، دونك كوم سا غتكون عندكم 15 مينوت ولا 10 مينوت ديال لونترينمون باش تكون عندكم لي زيماج حتى نتوما تقدروا تخدموا على هاد السيمانه ان شاء الله. غادي نبداو الحوار ديالنا رابيدمون. دونك كيف كوم دابيتود الاسم والمنبر. شكرا، تفضلوا. مساء الخير كوتش، مساء الخير الزملاء. سفيان غازق، العمق المغربي الرياضي. اذا سؤالي بخصوص لا ليست. اول حاجه ملي شفنا لا ليست والتغييب ديال الاسم ديال حكيم زياش، اذا كان ممكن تشرح لنا اكثر الوضعيات ديال اللاعب خصوصا المؤنث ديالو مع الفريق، العلاقه ديالك معاه مع المنتخب، شنو السبب ديال التغييب ديالو للائحه؟ شكرا. هو مزيان. اول حاجه حكيم بيان سور اتصلت به، بحال اللي قلت سي سوربرونون لي بوليميك اللي يقدروا يتاحوا في لا ليست. ملي ما كانش لاعب كنتو كتقولوا علاش ما لاعبش كيجي، وملي راجع من بليسيور وما لاعبش علاش ما جابوش. دونك بوتيت كو سي فري خصني نشرح هادشي باسكو من بعد ما بقيتوش كتفهموا واش كندير. يمكن بالحق لا سيتوياسيون ديال حكيم لعب 20 مينوت النهار اللي درت لا ليست مور لو دارني راسمبلمون دو سبتمبر يمكن، دونك على 2 موا سون كومبيتيسيون. دونك بحال اللي قلت حكيم خصو يرجع في الفورما ديالو، خصو يرتاح مع الفرقه ديالو، يخدم هاد السيمانه باش يرجع في المستوى ديالو. وحكيم بحال اللي قلت له بارتي مومون وي ريفيان سون ميور نيفو هو ديالنا، دونك يا اوكين بوليميك اوكان بروبليم، اما بالنسبه لي اما بالنسبه لي. بحال اللي قلت لو شانجمون اللي تقدر طرا اي لا كيسيون اللي غتقولوا علاش قبل ما كانش كيلعب وكان كيجيبو ودابا ملي يلعب غيعيش دقائق. ليكيب اوسي تبدلت اليوم بحال اللي قلت، لا كونكورونس اللي كانت قبل ماشي ديال اليوم. لي جوار اللي كانوا في ديك الوقت ولي جوار اللي عندي دابا ديسبوزيسيون ماشي ديال اليوم. دونك plus la concurrence est élevée, plus j'ai le choix de me permettre ou d'appeler ou de ne pas appeler un joueur qui joue ou qui ne joue pas. Donc ça ne veut pas dire que l'Iré Elhab Dima Yji ou l'Ima Iredi Shilab, ça va dépendre de la position d'Yel Lahab, de la concurrence li Andi. Bien sûr, Radda ou la Soultini ou la Naïf Agard ma لعبش 5 ماتشات متابعين واش غتعيط له vu les problèmes qu'on a en défense centrale. بيان سور كو نايف غنعيط له من بعد، ولا عندي 3 سونترو ولا 4 سونترو، واحد كيلعب في بايرن واحد كيلعب في دورتموند سنترال، بيان سور كو نايف ce sera plus difficile ou la malhab. C'est aussi logique que ça. Après, bien sûr qu'il y aura toujours des polémiques qu'on voudra rechercher. Aujourd'hui, tout est clair. D'ailleurs, il n'y a aucun souci, vous avez bien vu. Mais aujourd'hui, dans les couloirs, comme offensivement, comme au milieu de terrain, aujourd'hui, on a beaucoup de choix. Et vous avez vu, malgré les blessures, on a eu la blessure de Akhoumash, اللي بغيت نسرد un message واخا هضرت معاه de soutien بحال ديال عدلي. Beaucoup de blessures en ce moment, voilà, beaucoup de courage باش يرجع حتى هو. Ça a donné l'opportunité aussi à Zakaria Bouklel اللي حتى هو مسكين كان خلى البلاصه ديالو avec une blessure au genou. Il a mis un peu de temps mais il est revenu en forme pour revenir dans le groupe. Voilà, c'est ça la sélection. Mais il n'y a aucun souci ni personnel ni technique avec aucun joueur en équipe nationale aujourd'hui. كوتش السلام عليكم. كوتش السلام عليكم الزملاء. دريس تزارني جورنال تلك العربي. وليد واش يمكن نقولوا بلي انه بدات الضغوط ديال افريقيه كتوصل اللاعب الوليد الركراكي واللاعبين، وايضا واش يمكن استفسار علاش ابريم او ايفان 3 ما فيهاش لاعبين اترونجي مثلا واكتفينا فقط باللاعبين المحليين؟ La première question,
لا لا ما تدخلناش في لا بريسيون. de toute façon la pression كاينه في اي ماتش ديال المنتخب، تكون لا كان ولا ما تكونش لا كان. اي ماتش اللي كنلعبوا كاينه لو دوفوار دو ريزولتا، لو دوفوار دو نكونوا في مستوى ديالنا، كل حاجه بوقته. دونك فوالا لو جروب يفي بيان، كنخدموا وحنا الاولين ديال الجروب ديالنا، كنا باغيين نتاهلوا au bout de 4 matchs. هادشي اللي درنا، واخا كنا مأهلين par l'organisation، mais on voulait montrer que ولا كانت لا كوب دافريك ما تلعبش في المغرب، حنا ديال لي غران بيي اللي كانوا يخضروا. دونك فوالا الدراري داروا الخدمه. on a 2 matchs encore فين نقدروا نوجدوا encore des petits détails. Et chaque match غيقربنا من l'objectif ديالنا باش نكبروا. il y aura des doutes, il y aura des certitudes. l'essentiel بحال اللي كنقول هي نكونوا موجودين la CAN 2025 في الدار في التوقيت. comme j'ai dit souvent كنقولها avant l'heure c'est pas l'heure, après l'heure c'est plus l'heure. sinon pour les U23 سهله، عندنا إنشان اللي غتلعب في تنزانيا. donc pour le moment طارق il se concentre sur الدراري ديال البطوله اللي يقدروا يلعبوا هاد لا كومبيتيسيون. دونك ما نقدروش نجيبوا شي واحد من برا في هاد لا سيتوياسيون باش ما يقدرش يلعب لو شان. donc on essaye d'être le plus logique possible. Madame. Oui. شاد سلمى، صحفية من إذاعة إيد راديو. كوتش، شفنا تقارير كتحدث على تردد بعض اللاعبين في تغيير الجنسية الرياضية ديالهم، يبدلوا لا ناسيوناليتي سبورتيف ديالهم، حيت ما كتستدعيهمش المنتخب الوطني، وخصوصا في ظل الاغراءات ديال الاتحادات الكرويه الاجنبيه. شنو رايك في هذا الموضوع؟ وحتى للاعب عمر الهلالي كاين تساؤلات بزاف، يعني واش ممكن والدي يقدر يعيط ليه ان جور بور ليكيب ناسيونال؟ ميرسي. c'est une bonne question. c'est une bonne question. non وزاني كان معنا، هو معنا، زعما شكون يعيط له؟ non mais sur ce cas انا j'ai toujours été clair. اللي باغي يمشي مع بلاد اخر يمشي مع بلاد اخر، انا ماشي شغلي. دابا نتوما ما فهمش، هاد الفرقه كبرت اليوم، كبرت بزاف. خصنا حتى حنا نحطوا القيمه د هاد الفرقه، ما نبقاوش خايفين. ولا مشى معاهم حتى واحد ما غادي نضيعوا. مغربي اللي باغي يلعب مع المغرب مغربي، اللي باغي يلعب مع بلاد اخر مرحبا يمشي. ما غاديش نبقى نبكيو على واحد ولا كان معنا ولا ما كانش معنا. عندنا سوبر افكتيف، الفرقه كبرت، يمكن ما كتعيقوش بهذا الشيء. انا كنفرح ملي كنشوف ماتنون دي بيي اوروبيان اللي كيشوفوا الدراري ديالنا اللي ما كنعيطولهمش. قبل كان حنا اللي كنديروها، دابا ça veut dire qu'on est devenu la nation اللي كون باغي نكونوا. on est dans le top 13 mondial depuis 2 ans. Quand tu es dans le top 13 mondial, forcément, il y a des joueurs qui peut-être ont la double nationalité et qui vont être dragués par d'autres pays. Mais le message, il est clair. يبغي يلعب مع المغرب خصو يصبر. نكون هنا ولا مدرب آخر يصبر. مي لوبجيكتيف ولا كتبغي بلادك ولا كتبغي المنتخب والحلم ديالك وهي تدافع على هاد الفرقة، غتصبر سهلة. مي لو شونتاج سا مارشرا جامي بعدا معايا. تقول لي عندي هاد الفرقه عيطت لي، مرحبا سير ولدي، الله يسهل عليك، ولا دير كارير ديالك معاهم، الله يسهل عليك. المغرب ما كيستنى على اللاعب، كيستنى على المدرب. ديما بحال اللي كنقول il y a beaucoup de joueurs qu'on n'a pas eu, on a gagné d'autres joueurs, mais le Maroc la demi-finale de la Coupe du Monde درتها مع الدراري اللي كانوا باغيين يديروا المغرب فوق. Donc il y aura pas de chantage et le choix il est ouvert et je l'accepte. مي ماشي انا نبدا نخاف هذا ولا مشى معاهم ولا ما مشاش معاهم، خصني نعيط له ولا خصني نزرب عليه. يا لا كونكورونس اي لا كونكورونس بحال اللي كنقول لهم، اللي كنسافر كنجلس مع الدراري ملي مع لو شوا لي با في، كنقول واش ديشان عيط لك غدا واش غتقول له خصني نصبر ولا عندي المغرب، ولا شي دو لا فوانتي كيقولها لك اش غدير. كان مع غير مع لي بيي افريكان اللي كاين هذا لو شونتاج. مي ان توكا افيك لو ماروك سا باس با. Et pour le moment, صراحة, moi, il n'y a aucun joueur اللي قال لي personnellement coach ولا ما عيطتيليش غنمشي نلعب مع بلجيكا ولا مع هولندا ولا مع اسبانيا. J'ai que des échos positifs, mais le message, en tout cas, c'est bien la question, elle est bien d'être posée pour être clair. On est une équipe qui a un gros effectif avec des grands joueurs à chaque poste. Et dans chaque pays, les grands pays, ils ont doublé, triplé les postes. C'est ما كانش شي واحد اللي كيقول فرنسا ولا اسبانيا ولا ما عيطتوليش
قبل كانت غنمشي مع المغرب ولا غنمشي مع فلان. Donc ça a changé aujourd'hui et je suis fier de voir que des pays européens d'abord كيشوفوا اللعابه ديالنا. Et c'est tout. Pour Omar Hilali, c'est la même chose que j'ai dit tout le temps. Il joue à un poste où on a peut-être deux des meilleurs latéraux au monde, qui sont Achraf Hakimi et Nosser Mazraoui, qui continuent à travailler comme il le fait. Et Khber, où l'ouaq dialo, on a mais c'est compliqué pour moi à ce poste-là aujourd'hui, avec le meilleur joueur à son poste, ومع نوصير واحد اللي كيلعب في مانشستر واحد اللي كيلعب في باريس سان جيرمان نعيط واحد في هذا البوست. Je pense que c'est logique. Allez, suivant. Walid, bonjour. Bonjour. Amin Birouk, Radio Mars. Le secteur, le chantier اللي عندك الورش هو l'accès à la défense. شكون اللي مع نايف أقرد. اليوم عيطتي لأدم مسينا اللي كيلعب في une défense à 3. Est-ce que ça veut dire que كتقلب على un peu plus de flexibilité tactique ou là Messina peut être le binôme d'Yad Naïf, sachant qu'on va retourner certains considèrent ça comme une excentricité ou à deux axes gauchers. L'objectif, Amin, c'était déjà de revoir نرجع نشوف Adem, parce que Adem شحال ما جاش معنا ما كانش ساهل عليه شحال مرة كان بليسي في واحد التوقيت قبل لا كوب دي موند لا مور لا كوب دي موند بدل البوست ديالو مزيان ملي شرحتي باسكو بزاف الناس قالوا علاش جبنا بزاف لي زاريير غوش alors que اليوم Adam Massina c'est un défenseur central titulaire au Torino en Serie A. C'est vrai qu'il a une défense à 3. L'objectif ديال هاد لي 10 jours هي نشوفو sur une défense à 4 à l'entraînement بعدا نشوفو واش يقدر يلعب à 4. Pourquoi pas à l'avenir peut-être jouer à 3, ça peut être aussi une solution dans un match ou dans l'année. Ben, c'était déjà qu'ils reviennent dans le groupe et puis en plus on a des manques à la blessure d'El Shadi, un défenseur central gaucher où là Ken Naïf blessé qu'on a mahlouin dans le match l'akhar ma يكونش. Donc voilà, c'est comme ça la pensée qu'on a eue pour Adem et puis c'est l'occasion Anna aussi dans ma revue d'effectifs de voir un joueur titulaire de Serie A qui joue à ce poste-là et comme tu l'as bien dit, c'est un chantier pour nous de trouver des défenseurs centraux de haut niveau aujourd'hui pour nous. Donc c'est un peu mon axe de pensée sur ce rassemblement. Question suivante. السلام عليكم. يوسف أقوض هبة بريس. السي وليد عندنا واحد الإشكال على مستوى حراسة المرمى. عندنا حراس مستوى عالمي ولكن اللي تستدعي 4 الحراس كلهم في 30 سنة. يعني نهار ما غيكونش المحمدي أو بونو غنلقاو إشكال. ما عندناش حارس شاب ممكن تعطيه فرصة وليكن الحارس رقم 4 باش يستأنس مع اجواء المنتخب الوطني. ما بقاوش من القدام ملي ما يكونش بونو او المحمدي ما لقاوش يعني الكارديان بقاو عاد نقلبوا. وكنتو عيطوا اللاعب عبد الحميد ايت بودلال الا كان ممكن وكنشوفوا ما لعب حتى دقيقه في المباريات اللي فاتت علما انها كانت مباريات اللي منتصرين ب5 ب6-0 في حين كنشوفوا منتخبات عالميه كيعطيو فرصه للاعبين عندهم 16 سنه. واش ما كتفكروش انا بحال هاد اللاعبين الشباب مره نقحموهم في المباريات؟ شكرا. Première question, c'était moi بعدا اللي فرحان بعدا on a deux grands gardiens. شحال ما كانش في المغرب تكون عندنا هاد لي دو كبروا مع بعضياتهم et on a des certitudes إما بياسين إما بمنير. واحد البوست اللي ماشي بحال في التيران c'est un poste où les joueurs ils jouent souvent longtemps. نشوفوا نوير مازال لاعب بوفون لعب حتى 42 سنه يمكن كازياس بزاف د لي غارديان كان امن لي هما مازال عندهم au moins 2-3 ans devant eux. Donc entre temps غنستناو واش كاين ان جون مي ماشي انا غنتيستي باش نتيستي ملي عندي 2 très bons gardiens ولا ما عنديش ياسين عندي منير. جربنا اليوم نجيبوا 2 autres gardiens نشوفوهم. C'est vrai que Galoli, il y a eu beaucoup de questions pourquoi on a ramené 4 gardiens, mais c'est pas la première fois. Je suis étonné, parce que comme je fais les listes, c'est la 4e fois في 13 stages, اللي جبنا 4 gardiens. Donc je suis étonné qu'à ce stage, ça a surpris du monde. Pratiquement tous les 4-5 matchs, كنجرب باش نشوف des gardiens. Des fois ça dépend de la semaine كيفاش كندوزوها. مرة كنجيبو 3 quand les U23 كيترينيو هنا كنطلعوا واحد. Donc pour moi c'est pas un problème aujourd'hui le poste de gardien. يمكن غيطرا
après l'arrêt de ces deux grands gardiens. Mais moi aujourd'hui, c'est aussi la présence de trouver justement dans la formation un jeune gardien fort qui peut aller en Europe pour justement bien sûr que c'est aussi un chantier pour nous, pour l'avenir. Mais aujourd'hui, on n'a pas ce problème. ما عندناش هذا المشكل دابا في الجول. ماشي بحال اللي ما عندناش غارديان وكنقول كنفتشوا على واحد. Après على Aïd Boudlel. Aïd Boudlel en relation aussi, c'est vrai par rapport au temps de jeu parce que كنقول اللي ما لعبش بزاف كيجي. Par exemple, Eznou ما كيلعبش بزاف الحق كنجيبو. Ça c'est quelque chose que je me permets moi en tant qu'entraîneur. Aïd Boudlel, Eznou, Lemkhdin, Wahed Touqit. On a peut-être une des sélections les plus jeunes. On a beaucoup de joueurs qui sont olympiètes, on a beaucoup de jeunes qui sont amenés. Les jeunes, peut-être on est une des sélections qui sont les jeunes. On n'est pas non plus quand je pourrais le faire, bien sûr, on dira. Aïd Boudlel khallena à disposition des U20 parce qu'il y a l'UNAF. Donc on est en relation directe avec les équipes nationales اللي كيامنا هي لا بروغريسيون ديالهم مره كنجيبوهم يقدروا يدخلوا ما يقدروش يدخلوا مره بحال اللي كنقول هاد لي جون مزيان يدوزوا une dizaine de jours avec les grands joueurs avec l'équipe nationale باش يعرفوا الجو ومن بعد على لا سيمين دونترينمون انا اللي كنحس واش يقدروا يبداو ولا ما يبداوش كاينين كنخاف peut-être de les mettre dans une mauvaise disposition الناس يحكموا عليهم. Donc ما كنلعبهمش par exemple Eznou ملي شميت يقدر لعب mais voilà c'est un peu ma formule, j'accompagne mais j'ai aussi une canne à préparer même si je prépare aussi l'avenir pour après pour notre pays mais je can dire un peu un mix de tout ça. Question. Salam alaikum coach Hamza Hlaf deuxième point aimant نرجع معك لاكس ديفونسيف عندنا واحد الحاله غريبه في المنتخب الوطني وانا كاع لي بوست عندنا فيهم نقولها الشايط عندنا ان بروفيل هو الاول الثاني الثالث كنوصلوا لهاد لاكس ديفونسيف بون لو هازار ويمكن لي سيركونستانس عطاو انه عندنا ان غران ديفونسور هو نايف اكرت لو ريست دي بروفيل سي دي جوار مويان ولا مزيانين. انا غنسولك اولا في اللي ما كاينينش عندنا دو بروفيل كتعرفوا مزيان ايمن الوافي كي ان جون اللي كان مع لي زو 23 ما كانش معنا في باريس كيلعب لوروبا ليغ كيلعب لي ماتش ديالو مع عمر تكونفوكا مي بغيت نعرف سكو فو بونسي دو جوار وعندنا ان فيتيرون اللي كان في الجروب ديال كاس العالم مي ما عاودناش شفناه هو جواد دياميق سي فري كيلعب في لو غولف مي اون اوسي ابلي جمال حركاس اللي كيلعب في البطوله دونك في لا سيتياسيون اللي حنا اللي فيها كنجربوا كلشي والبوفتيني كذلك في الشامبيونا اماراتي اي بي عندنا دي بروفيل في وسط المنتخب ما عرفتش واش فوز افي بونسي ديجا سا اللي كي سون بوليفالون ويقدروا يعاونونا. مو جي بونسي ان نصير مزراوي جو بونس كو ليدير تكون ديجا وصلاتك باش اننا نلعبوا في لاكس كتشرف نصير مزراوي في مانشستر يونايتد ليميت كلشي ولا كيضحك بها بومادا صفراء ستادير كو سي ان جوور لاتيرال كوش مزيان لاتيرال درو مزيان اكزاكتومون دونك واش فكرتي توا فيه بوتيتر يعاون نايف اكرد في الفوتور فوالا. Alors d'abord on نبداو بالوافي je sais pas si joue titulaire tout le temps déjà donc faut bien regarder déjà s'il est titulaire dans son club. Ensuite, bien sûr, ممكن شوفوا, mais j'ai des choix à faire. Jawed, pareil, il a fait le choix d'aller jouer en Arabie Saoudite. C'est un joueur qui à tout moment, et d'ailleurs il était dans ma réflexion, ben, j'ai peut-être pourquoi pas à stage si on avait des blessés. Mais j'ai des certitudes avec certains joueurs. Jawed كنعرفو, نحتاجو غنجيبو, وغنعرف يحتاجي. Donc l'opportunité ديال هاد العام justement c'est de voir le maximum de défenseurs اللي يقدر يلعب مع نايف pour les décisions. Il y a aussi Romain Seyss اللي كيلعب la Champions League تا هو. Bouftini bien sûr كنعرفو. Mais c'est pas une inquiétude non plus les عندي. Je sais que le temps d'arriver à la Coupe d'Afrique, Chedi غيرجع, Dari غيرجع, Yami كيقدر يكون في مستوى, Romain Seyss يقدر يرجع. Après, on aura aussi du choix. Aujourd'hui, c'est vrai que dans cette période, ça donne l'opportunité. Il m'a le Harkes, il m'a l'Abqar, il m'a pourquoi pas le Massina. Pourquoi pas peut-être le prochain stage voir un autre profil. Pour Mazraoui, la certitude, c'est que c'est pas le moment d'essayer parce que c'est pas une certitude. Mardish نلعبوا la Coupe d'Afrique 2025 مع Mazraoui défenseur central. بريتو ولا ما بريتوش. لا ملي كنقول بريتو الجمهور ولا الناس اللي كيفهموا في الكرة parce que في الآخر le poste d'El Nosser c'est latéral gauche ou droit
ملي لعبتو اغوش كنتو كتقولوا ماشي لاتيرال غوش ملي توشل لعبوا في بايرن رجع لاتيرال غوش ملي في مانشستر لعب لاتيرال غوش رجع لاتيرال غوش ملي ريغراغي لعبوا لاتيرال غوش ماشي لاتيرال غوش الكره يمكن بحال اللي كنقول لكم جو بو فير دي زيرور مي ا مومون دوني خصكم تحطوا الحق. Moi je pense qu'il peut jouer arrière gauche. Il a joué arrière gauche à la Coupe du Monde 2022 Nosser Mazraoui. Et on a fait demi-finale. Je sais pas, c'est pas parce qu'on s'est fait éliminer à la Coupe d'Afrique sur un match que Nosser Mazraoui presque soit arrière gauche. On a eu peut-être une des meilleures défenses au monde avec Nosser Mazraoui à gauche, Achraf Hakimi, Naïf Egerd et Romain Seyss. Donc à un moment donné, il y a des certitudes. Aujourd'hui, dans mon esprit, Nosser Mazraoui c'est l'arrière gauche, Achraf Hakimi c'est l'arrière droit. Si on a de la concurrence, bien sûr il y en a. Atatla, Belamri, Tralmezien, le petit Aznou, l'Abda, la progression d'Yalo. Il y a des jeunes, Fhalouadi, Ilali qui peuvent jouer arrière droit au cas où on a des blessés. Je pense qu'on a le choix. La charnière centrale, c'est le vrai souci aujourd'hui qu'on doit trouver, même si on a pris 2 buts en 8 ou 9 matchs. C'est pas non plus un si gros problème, même si la réalité, on n'a pas joué les très grosses nations mondiales. Mais voilà, ça ne m'inquiète pas plus que ça. On est dans notre progression de travail et Moumkin, bien sûr, on peut voir à l'avenir d'autres profils. Mais voilà, j'ai des choix à faire. Comme je t'ai dit, j'ai beaucoup de joueurs et je dois à un moment donné choisir. Et ça, c'est mes choix à moi, je les assume aujourd'hui. Mais la porte, elle est fermée à personne. خلينا 5 دقائق اخوان تابعنا الحصه ديال التدريب تفضل. السلام عليكم امين مجدوبي جورنال المنتخب. كوتش وليد الغاسومبلومون اللي فات استدعيتي اسامه الصحراوي بلس رضا بلحيان. شفنا في الصحراوي في هاد لا ليست جديده عاد كان بلحيان لاعب ديال الاس فيرونا في اون رونفور على حساب الكلوب ديالو. علاش خليتيه غير اون رونفور ما استدعيتيش ديبار مع لا ليست اللي درتي؟ وكاين واحد الوليد في هولندا انا صلاح الدين تيلعب اغير غوش، واش تتابعوا سي وليد؟ شكرا. Alors déjà c'est bien parce que si نعطيكم l'information ملي اليوم بدلنا ريتشاردسون مع رضا بلايان. Mon information هزينا il y a pratiquement 3 heures كنتسنى نعطيوها لكم اليوم. حسب un petit souci au mollet. Donc on a décidé de rappeler Reda. Anna Sahraoui, il était incertain après le match qu'ils ont joué en Champions League. Il n'a pas joué ce week-end, donc on voulait assurer d'abord le coup avec le médecin. Et on a analysé qu'il ne serait pas à 100%, donc Aïtna Zakaria à Boklel. Donc voilà les changements, les Reikuno fait stage pour le moment. علاش ما عيطش رضا في الاول ورجعته باسكو جو فولي ريفوار امير ريتشاردسون اللي ما كانش في الستاج قبل واللي امير entre temps il a regagné sa place à la Fiorentina. Il avait fait des bons matchs, c'est un autre profil, donc je comptais le revoir sur ces 2 matchs. Maktab Loch, donc Reda il revient parce que Reda il avait été bien dans le groupe, mais sur ce choix pareil comme j'ai dit j'ai de la concurrence, il fallait que je fasse un choix, je voulais revoir Amir. Maktab Loch Kitab Reda et Reda il revient naturellement dans le groupe. À Bouklel, je pense qu'il mérite. Sur les 5 derniers matchs, marqué 4 buts, Derimken, 1 ou 2 passes décisives. Et comme ça fait Taoua Bzef, ma chauffetouche, c'est l'occasion de revoir Zakaria Mahana. Donc voilà pour les retouches. Et sur tous les joueurs, ils sont suivis. Maintenant, comme j'ai dit, à ce poste-là, on a des certitudes. Mazraoui, Atchatla, Belamri, malheureusement de blessa, on a Aznou. On ne peut pas voir tout le monde, mais pareil. C'est la même réponse que j'ai dit. Tout le monde veut venir en équipe nationale. Tout le monde sait que maintenant rejoindre l'équipe nationale du Maroc, c'est une plus-value pour tout le monde. Et ça met la concurrence pour tout le monde. Parce que le niveau d'Ima est là. Et Akhtar a le choix. Donc voilà. Question. Oui. مساء الخير تحياتي. اظن بان بعيدا عن النقاش نتاع الاختيارات وليد هذه المقابله هذه غادي تكون مقابله خارج المغرب، مقابله في ربما في اجواء افريقيا. واش كتشوف ان هذه المقابله غادي تكون من اهم المباريات باش اللاعبين ديالنا يوجدوا في ظروف اخرى بعيدا عن الجمهور، ربما ضغط اخر؟ ثم كيفاش كتشوف التصور او لا واش غتواصل بنفس التاكتيك وبنفس النهج اللي كتلعب به او انك غتجرب اساليب اخرى؟
لا احنا غاديين في واحد لا بروغريسيون اوفونسيف بغينا نتبعوها واخا على برا واخا كنعرفوا الماتش ما غاديش يكون سهل باسكو الكابون كيلعبوا على لا كاليفيكاسيون حنا اوني ديجا كاليفيي غيلعبوا هذا الماتش كامل باش يدوزوا حتى هما باغيين يجيو يدوزوا لا كوب دافريك في المغرب مع الجمهور بحال اللي قلتي جو اخر une autre difficulté نديرو peut-être 5 ou 6 heures d'avion d'autres conditions maintenant بحال اللي قلت c'est un moment de l'année où il y a beaucoup de blessures. On a encore deux joueurs maintenant. Il y a beaucoup de fatigue. Drari, qui est la Champions League, l'Europa League, qui est la depuis 2 jours, on voit qu'il y a beaucoup de fatigue, mais ça ne va pas être une raison de ne pas attaquer. Brennan Schoener prend le match. Brennan prend la série d'Ielna avec une belle opposition. C'était un match ouvert. Aujourd'hui كمدرب ما غاديش نقول لك فرحان بهذا الماتش كان محلول بزاف parce que on aurait pu mettre 7 ou 8 buts mais ils auraient pu nous mettre 3 ou 4 buts mais voilà ça va dans l'évolution ديالنا on va y aller avec un bon état d'esprit on veut continuer notre série مع الجو اخر بالحق ça va pas changer notre état d'esprit ديال les derniers matchs ميرسي كوتش نستدعيكم الان للحصه التدريبيه